Чӑваш кӗнеке издательстви ачасене кӗнекепе туслаштарас тӗллевпе кашни ҫул «Чӑваш кӗнеки. Ҫамрӑк талантсем» конкурс ирттерет. Чи хастар вулакансене республикӑри ача-пӑча библиотекинче чысларӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательстви «Чӑваш кӗнеки. Ҫамрӑк талантсем» конкурса ачасене чӑваш литературипе кӑсӑклантарас тӗллевпе пиллӗкмӗш хут ирттерет. Пултаруллӑ ачасем 350 яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Чӑваш Республикинчен ҫеҫ мар, Самар хулинчен, Тутар Республикинчен те йӑхташӑмӑрсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурс пилӗк номинаципе иртет. Вӑл шутра сочинени ҫырассипе, вуланӑ кӗнекен килӗшекен геройне ӳкерессипе, алӑ вӗҫӗн кӗнеке тӑвассипе. Чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланакансене дипломсемпе, сертификатсемпе тата ятарлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Пӗрремӗш гимназире вӗренетӗп, вуннӑмӗш класс пӗтертӗм. Ку конкурсра эпӗ иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Эпӗ чӑваш кӗнекисене питӗ вулама юрататӑп. Чӑваш чӗлхине мӗн пӗчӗкренех юрататӑп. Ку кӗнекене кӑҫал мана манӑн чӑваш чӗлхипе вӗрентекенӗ тата анне тума пулӑшнӑ. Ку ҫулта эпӗ лауреат пулнӑ. Эп питӗ савӑнтӑм ҫак мероприятине килнӗшӗн. Эп ҫыртӑм сочинени. Кӗнекепе «Телейсӗр ҫук, телейлӗскер». Ҫак мероприятине кам ҫак мероприятине пуҫланӑ, ҫавсене питӗ пысӑк тав каласшӑн. Хам эп вӗренетӗп Шупашкарти иккӗмӗш коррекци шкулӗнче, саккӑрмӗш Б класра. Чӑваш чӗлхине эп мӗн пӗчӗкренех пӗлетӗп. Ҫавӑнпа та ҫав чӑваш чӗлхине пӗлнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Шкул ачисене пӗрремӗш утӑмсем тума тӑван чӗлхепе литература вӗрентекенӗсем пулӑшнӑ. Вӗсене чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш кӗнекисене вулама хӑнӑхтарнӑшӑн тата кӗнекесем пуҫтарса кӑларма вӗрентнӗшӗн конкурса йӗркелекенсем тав турӗҫ. Кӑҫал ҫак конкурс пирки, Чӑваш кӗнеке издательстви кӗнеке конкурс ирттерни пирки ӑнсӑртран пӗлтӗм те тӳрех пирӗн хатӗр материалсем чылайччӗ. Мӗншӗн тесен эпир «Тантӑш» хаҫата ҫырӑнса тӑнӑ, шкулачасемпе ҫырӑннӑ. Пирӗн ман халь кӑҫал пиллӗкмӗш класс. Ҫавсемпе эпир ҫырса тӑнӑ. Ҫав материалсене унсӑр пуҫне фантастика конкурсне хутшӑннӑ калавсене пӗр ҫӗре пуҫтартӑмӑр та вӗсене сакӑр кӗнеке туса хатӗрлесе патӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсем ача-пӑча библиотекин куравне ҫӗнетӗҫ, сочиненисемпе ӳкерчӗксене библиотека сайтне вырнаҫтарӗҫ. Татьяна Баранова, Николай Яковлев, Республика.